Awe den Noticia di Pasco nos ta pone enfoke riba importancia di seguridad na cas pa asina preveni cualkier ladronicia indesea den e dianan di fiesta. Tin polisnan riba kaya pa kontrolá mas riba e aspekto di tráfiko. Nos tin polisnan ku den bario pa kontrolá tambe riba e aspekto di ladronisia di outo, di kas, etsetera, etsetera. I kesei nos ta purba di hasi nos bèst te unda ku nos por pa yuda prevení. Pero atrobe e mesun estrategia ta bin padilanti, no? Nos ta keda purba saka e mensahe di prevenshon i bisa hendenan hopi den temporada di di fiesta hopi hende ta subi kaya. Ora bo subi kaya hopi biaha bo ta laga bo kas su so. Dus e einan ta e parti atrobe e parti di prevenshon ta keda bin padilanti kon importante esaki ta. Laga nos importancia e e aspecto preventivo aki, p'esei nos ta keda duna informacion. Yuda duna pueblo informacion E Departamento di Prevencion ta duna diferente charla riba e topico aki. Hopi bia nos ta acerca doñonan di cas of hende ta yama nos, bisa nos tende, nos ta tende cu bosonan ta duna un survey completamente gratis. Boso, nos ta traha un afspraak cu nan, pasa na nan cas, nos ta splica nan, cana cu nan rond di nan cas, mustra nan tur e puntonan debil, con nan por reforcele na un manera cu tin maneranan cu ta costa cen, tin maneranan cu no ta costa ni un cen. Ta dji sabi bo mester sabi e informacion y p'esei nos ta purba informa lo mas posibel. Den den nos foldernan nos tin e foldernan di ladronisia di cas tambe, di auto, etcetera. Dus nos ta keda manda e mensahe preventivo. Cualkier persona cu kier haña informacion adicional por yama libremente na Palacio di Husticia na Santa Cruz y pidi pa Departamento di Prevencion. Sumamente importante pa paga tino riba esaki, Sí, sigur. especialmente den dianan di fiesta.